yang hadir di dalam majlis ilmu mangkin niki, adeqn tiang pelungguh sami senantiasa teican kesehatan dan keafiatan. Mudah-mudahan kepada teican kemudahan-kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam segala urusan. Mudah-mudahan yang hadir di majlis ilmu niki teican murah rezeki insya Allah Subhanahu wa Taala, sehingga bisa melaksanakan segala hajat dan keinginannya. Wabil khusus saq maliq Mekah Madinah, mudah-mudahan ada kemolah insya Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan yang hadir di majlis ilmu niki sekiranya dalam keadaan susah, ada tetelangan baik susah insya Allah Taala. Saq berutang, mudah-mudahan ada tangkap baik utang. Mudah-mudahan saipun saq hadir di taoq niki ada tican baik dari dengan seengkah ganti lah pada berutang. Mudah-mudahan, amin. Untuk meniki dan terdoa jamaah, mudah-mudahan tekabulan insya Allah Subhanahu wa Taala. Mulai lemaq kali melet-melet, karena melet-melet ati bangsa yang beda dia, nibak terutama ibu-ibu. Bu, mele masih baik berutang atau side sarian merutangan? Sarian merutangan. Tentu amun merutangan berarti ide sugih. Maka mudah-mudahan tican baik si Allah Subhanahu wa Taala kekayaan. Wabil khusus jamaah yang muliakan, di dalam sebuah hadis, mangkin tiang berbagi leq pelungguh sami mele ndeq. Ya, tiang berbagi kance pelungguh sami leq tiang bagi kepeng, laguq ya tiang bagi kance pelungguh sami niki berbentan adeq tican sugih. Karena jujur selapuq saq hadir leq deriki ya, saq sugih masih mele ampoq, apalagi saq jeleng. Betul? Ibu-ibu, betul, Bu? Saq sugih doang masih kenyampuan, apalagi saq jeleng maupun saq sugih. Anden jeleng mudah-mudahan kesugihan, saq sugih anden sayan sugih. Mangkin leq kesempatan niki tiang sampean sopoq hadis qudsi, manik Allah Taala. Insya Allah niki mentera. Damalan, mudah-mudahan buktian yang ampuh. Sehingga Allah Taala ndeq mungkin bejanji-janji maraq side tiang, maraq istilah di dunia janji caleg. Mun Allah Taala mesti bejanji tentu pasti. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala tidak memungkiri janjinya. Napi janji Allah Taala kepada tican sugih? Dua niki manfaat saya sampaian niki. Pertama, tican tesugih, kedua, ndeq tebeng jeleng. Pada jari? Ha? Tican tesugih, terus ndeq tebeng jeleng. Pertama, bahasa Nabi sikit kunci niki. Mudah-mudahan mau kepada amalan. Tafarragh li ibadati ya ibna Adam. Tafarragh li ibadati. Wahai anak Adam, saya anak Adam, selapuq seneng. Diriq barari temesaq. Selapuq tiang pelungguh anak Adam, yakni anak Adam, manik Allah Taala. Tafarragh li ibadati. Luangkan waktumu untuk menyembah Aku. Amla'u qalbaka ghina wa asuddu faqraka. Maka Aku akan isi dadamu dengan kekayaan. Amun kekayaan bahasa kita napi? Napi bahasa kita, bahasa Sasak kaya? Nah, dia lagi kan sekali artin jamaah hadis niki. Yang ni kamu berjorak-jorak, ni kamu main-main pengajian, tapi niki ndeq bau main-main, apalagi terekam. Ya. Jamaah yang tiang muliakan Allah, dalam hadis qudsi sampean, "Eh anak Adam," atau bahasa lain, "Eh manusia, tafarragh li ibadati, luangkanlah waktumu untuk menyembah Aku. Luangkanlah waktumu untuk beribadah." Amla'u qalbaka ghina. Maka kata Allah, aku isi dadamu dengan kekayaan. Wa asuddu faqraka, dan ia ketutup kepakiran pada dirimu. Tamen ndeq tiang sabar. Tamen. Tiang ulang kali sekali, indang-indang ya arti. Eh, manusia, luangkan diri kamu pada sembah aku, ya isi dada, amla'u qalbaka, akan kuisi hatimu. Hati niki isi siq Allah Taala ghina, kekayaan. Wa asuddu faqraka, dan yang tutup kepakiran. Pakir niki kan di bawah miskin. Ya. Amun miskin masih mendingan, amun pakir tujuh-tujuh. Maka ndeq dia tebeng jeleng pakir, ndeq dia tebeng sugih siq Allah Taala. Wa illa taf'al. Laguq amun ndeq menike jaq, kata Allah. Amun ndeq menu pada tani jaq. Artinya amun ndeq menu be kena di baru. Amun ndeq beribadah. Amla'u qalbaka syughlan. Ya isi ate pada kesibukan. Walam asud faqraka, dan ndeq wah ya ini tutup kepakiranmu. Ya teluntun terepot doang, terus luntun dia merasa jeleng baik. Ndeq kena merasa tejeleng, ndeq kini cu. Inang kita sekali jamaah, ya. Kunci naraq sekeq berarti dah hadis qudsi ni. Manik Allah Taala niki napi kuncin? Napi? Ibadah. Ibu-ibu napi kuncin? Eh, Ibu. Ibadah. Ingat jamaah yang mulia, amun ibadah, amun tepacu, Allah yang ngatur rezeki tiang pelungguh sami. Surat Az-Zariyat ayat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ayat niki jamaah Allah pertegas artin kewajiban tiang pelungguh jok Allah Taala, saq tecipta, tejari siq Allah Taala niki tujuan rezeki. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndeq apa cipta jin manusia selain tujuan kalian pada sembah aku, manik Allah. Ada pada ibadah jok aku. Ma uridu minhum min rizq. Allah katakan, aku tidak inginkan dari mereka rizki. Wa ma uridu an yut'imun, dan aku tidak inginkan mereka untuk memberikan saya makan. Makna lain jamaah berarti kaitannya malik kance saq baruq niki. Mun tepacu ibadah, persoalan rezeki Allah yang mengatur. Jelas dari ini. Lebih-lebih maaf niki, timuq anak kecil kita sepanuh beleq ganti kena Isra Mi'raj. Tanggal 27 Rajab. Rajab. Jangke tuan jelo jamaah. Oleh peristiwa Isra Mi'raj sawi, araq ndeq mauq oleh-oleh side saq pade hadir pengajian. Ha? Araq napi ndeq? Ya? Araq. Soal maaf jamaah. Kadang-kadang ngaji maraq meniki, araq saq mauq, araq saq ndeq. Araq saq bejauq oleh-oleh, araq saq atau rate-rate, ande kene diriq mauq, laguq bede-bede. Araq wah dengah sekelompok jamaah pengajian uleq ngaji. Uleq ngaji, ampoq tiang waktu nike pura-pura kekepo, agak ngerapetin uleq tiang jalan-jalan. Tenang, tidak dia raos isin pengajian saq tebahasan di masjid. Maaf julu niki ibu-ibu. Kebetulan ibu-ibu waktu nike tiang dengah. Napi unin siq lelah kekepo mele bedengah, tau-tau saq pedas siq kedengah, ie kesel isiq guru saq ajah ngaji. Eh, aku ie wah ndeq demen gati amun ie ngajahan ngaji. Kak lak-lak kahan tu ni. Pengajian di Masjid Zakaria subuh. Sai dah kena jaga jalan tu. Tak kuning ke tiang, oh iya, dan jamaah pada ngaji kuning ke. Ya, pada lapat boleh raos boleh apa satu bahasan baru boleh pengajian, guru lalu gibah. Mudah-mudahan ada dari arah dari mana kita. Bu, mangkin kan selesai ngaji bapak-bapak araq saq uleq jok lauq, jok daye, jok timuq, jok barat. Inget tulis betis anu, pengaji. Dendeq raos guru, dendeq raos guru. Kadang-kadang tiang girang nginang masih merana jamaah sekuler Pedasan. Ini Pedasan elor temersin balik. Atau ya, searah di situ balik dari penonton istilah jamaah, side ceket doang dari lain lah. Araq dan yang pelih sekediq saq pelih perhatian. Saq lueq muni tesolah waris mun dineng. Tetu ndeq? Tetu ndeq? Ha, side kena tetu tiang ketua. Berarti dia kena uluq dia tetu. Jamaah yang tiang muliakan, Isra Mi'raj tiang ulang sekali. Dia ada pembahasan tentang sembahyang jelas ni. Ya. Pembahasan. Ya. Bahasan Nabi ni. Nah, sekarang yang sampean dia belum sami jeruti ada telu nike. Mungkin saq perlu. Demi tebadekah Isra Mi'raj ni, Pak Kades, berembe due jamaah masjid dan deriki berembuk sap apa tetep? Hah? Oh, tetep. Kamu kira ada saq milih, sepuh-sepuh. Oh, bahasa beliau ni. Pak Kades yang kedua, dia tetep bisi. Berarti tu maaf, jamaah. Saq taek sembahyang, dia duluan berarti. Saq taek ngaji, be saq mule girang ngaji, enggak luar due. Dah, kadang subuh luar belum dah. Bebe tahu dah mudah deh, bukan lagi beda, Ustaz. Ya. Dulu lagi undangan, kamu bagi bekal ni. Lombok Tengah Laut, Lombok Tengah Daye, Timuq, Barat, Matat dengan lalu tim boyaq dengan deriki, ye enggak dua-dua. Oh, jadi saya ada ngaji pun saya ini. Tepeng dan dia pada hilang Isra Mi'raj, terutama jamaah kunci inti oleh-oleh adalah sembahyang. Tiang kan kenyampean, bila tiang undang nyampean, ane ini kan belo-belo ceramah wah Isra Mi'raj iye dulu. Atin kadang-kadang, iya wah baris ni bahas Nabi taek jok langit. Iya, yang julu-julu isi jamaah. Enggak, berarti ya, Pak. Kamu dia dulu yang jarang kebahas cerita. Ane tet, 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 inti penting, baik. Atau yang ulangan di sini, di kesempatan ini, inti penting. Ha? Ya. Sekediq doang. Pada sampun araq pade-pade nokan subel begendong, lamun pade, ini wis dait-dait baru. Ya. Pertama, dari Isra Mi'raj niki jamaah menanamkan keyakinan jok Allah Ta'ala bahwa la haula wala quwwata illa billah. Mbe maksud tiang maraq meniki jamaah, bahwa peristiwa Isra Mi'raj niki sampai side pade rayakan di masjid niki adalah suatu peristiwa agung yang membuat tiang pelungguh sami semakin mantep akidah, semakin mantep keyakinan terhadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mun tulen pahami ni jamaah, buahnya adalah insya Allah jauh dengan stres, jauh dengan bogang, bilang tinggal. Kembe tiang matur maraq meniki, karena segala hal nike Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menentukan, bukan keinginan kita manusia. Mungkin tak ketua zaman. Kira-kira jelang niki ada kanggo pilih, ada dengan pilih. Ha? Susah niki kira-kira ada suruh pilih, lagu ada pilihan senang dia pilih. Senang. Dia nak dengan pilih susah, dia nak dengan pilih jelang. Dia nak dengan pilih bermasalah. Tapi ketika orang menghadapi masalah, kembe di balik masalah itu ada rahasia Allah saq ketahui sisi tiang manusia. Jelas? Kan kisah Isra Mi'raj temen tetulakan ya, lelah julu Nabi macem tan tesakitin julu leq dunia. Si kafir Quraisy Mekah sesemena-mena, semele-mele pada nang. Setelah Nabi tebilin siq pamanda beliau Abu Talib, istri tercinta beliau Khadijah, akhirnya ia pun coba dina leq ayat napi aran surat Al-Isra niki. "Linuriyahu min ayatina." Tujuan Allah Ta'ala perjalanan nike adeq ia perintoan tanda-tanda kekuasaan bahwa Allah yang Maha Kuasa, ndeq naraq barang ndeq ini, ndeq naraq barang ndeq mungkin, amun Allah bemanik kena kun fayakun. Dalam peristiwa Isra Mi'raj niki, jemaah, araq dengan beriman, araq dengan kafir. Amun dengan beriman seperti Abu Bakar, ndeq naraq tawar-menawar, ndeq kena segerah. Ndeq mete badaq tecerita siq Nabi tentang perjalanan nike sampai bedait kance Allah Ta'ala leq pituq lapis langit, berembe menurut side, wahai Abu Bakar? Abu Bakar mengatakan, "Ya Rasulullah, selama nisi pelinggih gelangan cerita niki, ndeq wah girang ketaoq, ndeq girang nyemomoq, berbohong, tiang beriman. Nyadu tiang, ya Rasulullah." Niki dengan beriman. Ketika dengan kafir tecerita, maraq lemaq, piaq tejari modal, piaq tejari bekel. Ane coba Muhammad ceritaan diriq jok Palestina semalam. Terus malik kena diriq tetaikan jok pituq lapis langit, bedait kance Allah. Segerah kan nyate-nyate dan pada takaran si Muhammad dia nyadu baik pade. Ya, ini dengan kan sayan jujuk, sayan provokasi, sayan pengaruhi dengan-dengan saq kafir, termasuk dengan-dengan saq baru-baru masuk Islam, adeq ndeq nyadu jok ajaran Nabi Muhammad. Tapi dalam peristiwa Isra Mi'raj ini menguji keimanan kita, ya. Dengan beriman, dengan kafir berbeda sikap. Bahwa Isra Mi'raj ini adalah peristiwa yang menjadi mukjizat Nabi dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin lamun pelungguh sami keketuan, peristiwa Isra Mi'raj niki ye tetu pecerite-cerite doang. Sekali-sekali, tetu pecerite doang. Wah, ada serius yang mana? Aku ada video, nanti bareng boye. Araq. Kalau ada nyadu. Iman. Itulah dia iman. Itulah iman. Karena amun akal tekadu, ya aku jadi iman nyadu bukan iman kita. Kemudian akal. Inilah orang kafir. Yang pun dia belum ada tekadu, ada sejarah. Jelas dari ini. Contoh lain tentang kepada ini jamaah yang muliakan bahwa Allah di atas kemampuan makhluknya maha kuasa dengan segala dalam segala hal. Semeniki keluar dari tatusan niki. Araq ndeq pada suara. Araq ndeq. Takkan tajak kembar ini, subur kembar misal manusia berani bekakak. Pada suara. Meniki keluar kancen araq doang tetep beda ruen. Meniki keluar kancen sedunia niki beda doang cap jempol jari niki. Subhanallah, saya pembinaan. Tahu manusia maraq meniki. Allah jikalau berkehendak, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Contoh lain memang. Manusia araq barang sedetiak. Apa terlahir itu karena araq inaq amaq. Kerjasama yang baik. Dia maraq itu. Araq inaq amaq tak lahir karena araq papuq nine papuq mame tu. Bekerja sama yang baik dan rutin. Lahirlah itu manusia. Lalu Allah Ta'ala mula kena kun fayakun. Ya ini manusia lahir. Ndeq napa lahir langan tembok, ndeq lahir langan air, ndeq naraq langan-langan dateng. Lalu kun fayakun Allah Ta'ala, Nabi Adam ada. Tanpa bapak, tanpa ibu. Jelas sedikit. Amun logika akal kan dia nerima. Amun araq manusia mesti araq langan subur. Nine. Amun araq nine nganak mesti araq mame kance. Jelas deh. Lagu ini Allah Ta'ala, Pak, Siti Maryam hamil melahirkan Nabi Isa. Ndeq wah tesentuh isiq manusie, ndeq, napi lagi ndeq tedemang. Wanita suci. Lalu Allah berkata, "Kun fayakun," terjadilah melahirkan tanpa suami, tanpa laki-laki yang menyentuhnya. Subhanallah. Sekalipun makin lueq Maryam. Tiba-tiba dengan, nauzubillah min, nauzubillah min. Dia ketawa semua. Laguq yang jelas dia nama Maryam. Ya. Saq maraq meninggal maksudnya. Paham dengan dia? Nauzubillah min. Jamaah yang dimuliakan, ini kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya Allah membukanya dengan kalimat Subhana, Maha Suci Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, jamaah, oleh-oleh yang Rasulullah dapatkan dalam peristiwa Isra Mi'raj adalah salat. Ibu-ibu, bapak-bapak, insya Allah, selaku tiang pelungguh sami paham dan ketahui bahwa dalam peristiwa Isra Mi'raj nike pun jari lime waktu saq mangkin niki melalui proses turun naik baginda Nabi, kan? Atas usulan sai nike? Nabi Musa. Yang tiang kadang pikir, Ustaz, sekire naik ampun 50 pun langsung teturunan jok bumi, ndeq naraq kancen bedait sai-sai, atau bedait kancen Nabi Musa dan lain, ndeq naraq tebeng masukan. Tiang mikir kejauhan, mun 50 waktu, terus jelo semalam maraq 24 jam, berarti saq 24 niki tebagi 50. Niki jari? Atau 50 tebagi 24? Kire-kire sekitar 25 menit balik. Setiap selae menit sembahyang. Langan ngebang, jeman terus siq malam-malam, terus mulai sembahyang sunat tadi, terus kamar, terus tezikir dulu, dengan salam tutup, yat subuh leq masjid, ngebang malik. Amun selae menit. Jamaah yang muliakan, amun saq kenjelo doang niki, langsung ke malem nyentuh lemaq malik, iki jari gitu kan. Saq tiap kali pada payah-payah, koyos-koyos, dia pada tidak, tidak sembahyang, baik. Kedue, dia araq pada balong tu. Terus ketelu enggak, dia kata gawe, selapuq tejeleng. Kembeq enggak, dia tu mana sempat lalu dia ke pernah, sempat. Nu tutuq sembahyang, bangun, nu tutuq sembahyang, bangun. Kire-kire maaf dengan tiang muliakan. Ini ndeq tiap pada gawe selesaikan waktu. Hah? Amun pikir-pikir tiang, tiap pada ke dalam 100, misal umat Nabi Muhammad dalam 100 dengan, lime dengan ya aget-aget, nu aran ya gawe. Andin ya tentu lain 50 waktu. Mangkin saq lime waktu niki doang araq-araq. Saq malah tamat sembahyang. Ye tamatan sembahyang kan dia. Maaf, jangan tunggu dah, ni araq dah mungkin. Ya. Bisa sampai tamatan sembahyang. Tahu kita Quran doang, dah tamatan. Niki lah dong sembahyang. Niki Rasulullah dengan proses tuntaik nunas kepada Allah Taala untuk bedait dengan Nabi Musa, untuk ketuan si Nabi Musa. Bima amarakallah, napi teperintah di Allah Taala, wahai Muhammad? Qala bi khamsina salatan. Nabi menjawab, 50 waktu. Nabi Musa mengatakan, "Inna ummataka la tutiqu dzalik. Farji' ila rabbika fas'al takhfifa li ummatik." Wahai Muhammad, saran tiang, pulang ke Allah Taala ngendeng keringanan. Sehingga umat side ndeq mampu amun 50. Faltafata ila Jibril, Nabi menoleh ke malaikat Jibril, istasyarahu, ngendeng saran, ngendeng pendapat. Kire-kire mele ndeq Jibril atau ngetaeq. Maaf Bapak Ibu, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ndeq wah girang beregah leq perintah Allah. Ndeq wah sewal searan makaq semeni, makaq semeni. Ndeq menu teperintah, ye gawe. Laguq tumben-tumben napi beregaq semel, pesongel diriq, ngomong bahasa nike. Gara-gara kembe? Isiq unin kembe? Cinta. Isiq unin kangen, tunah sayang, tiang pelungguh. Akhir taek Nabi jok atas. Allah Maha Tahu maksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen nike ndaq berhadap jok Allah Taala, apa terjadi 10 saq setan niki. Coba jamaah. Bagaimana Maha Pengasih, Maha Penyayang Allah Taala, 50 langsung turun jok 10. Ite beli takung dong di kuah tebeng malam niki, anjing di 50, tebeng di 10.000. Inilah Maha Pengasih sayangnya Allah. Leq 10 nike malik bedait kance Nabi Musa. Membase ite berembe Muhammad, pire tebeng? 10 waktu, alhamdulillah, culuk Nabi. Malik Nabi Musa berembe masukan maraq saq baruq nike. Umatmu Muhammad ndaq mampu, ie gedaq-gedaq umat. Ndeq mampu amun 50. Coba malik tetulak jok Allah Taala ngeleng keringanan untuk umat side. Malik pun cerite taek pun peleng dua jari lime. Subhanallah, jamaah, Maha Pengasih, Maha Penyayang Allah Taala, dakan jaq lime waktu nike nilai pahale tetep 50. Leq lime nike doang, demen malik bedait kance Nabi Musa. Masih berat umat Muhammad lime nike. Membau taek de malik ngeleng keringanan jok Allah Taala. Jamaah yang dimuliakan, saq aden taek, baju Nabi, sesekali dia sembahyang sejelo. Laguq Nabi menjawab, tumben-tumben Nabi menjawab, "Inni qad istahyaitu min Rabbi." Taoq kelile tiang, wahai Musa, ndeq semel, taoq tiang ndeq girang beregaq. Laguq tiang bukan ndeq inget umat, siq kangen umat. Adeq pade selamet, ie mun tiang beregaq. Ane mun lime je sai jaq gawe ie selamet. Sai saq ndeq gawe ie saq nyebel leq nerake. Jemaah yang tiang muliakan. Dait lamun nerake tao teboloq dengan saq ndeq sembahyang, ie spesial tao. Khusus tao teboloq. Ndeq tegabung-gabung kance saq girang gawe lain-lainan. Ie tao spesial aran nerake Saqar. Saqar saling cerite, saling baraq. Murah side pade eraq leq akhirat, pete anak, pete bain, pete semeton. Nah, sai amaq sai dari wah ini bedait, indeng-indeng. Mun leq dunie sewaktu nirup lain ndeq wah girang sembahyang, maka dalem lelah ketuan-ketuanan dalem bete, ie bete tidok leq nerake Saqar. Jelas? Nerake napi aran? Saqar. Bu. Bu. Side rajin ngaji, rajin sembahyang, semampu ndeq wah sembahyang, ndeq wah ngaji. Tunah ndeq ketutuq ketunah, ndeq jangke mate side tetep besine semame, sekirane kangen ndeq semame nderaq, boyaq wah leq nerake Saqar kene bedait. Laguq persoalan kire-kire ndeq mele side tesuruq leq nerake Saqar, mailah mari gantian pun ibu-ibu mele dah. Bu, berarti cinta side ndeq dapet tetu cinta sejati. Karena selapuq ndeq naraq mele leq dalem nerake. Kita ingin bersama dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ya, Mak? Mbe taoq dengan ndeq sembahyang? Saqar. Jadi, amun ingat sekali sedek malam kita, Mak. Araq sopoq dengan paran aran Nanang. Pokok cari Quran ini solah wah kuning. Pernah dengan raos masalah Isra Mi'raj ni, laguq dia mengejelas penjelasan. Nah, dia wah dia Saqar wah anak-anak ni. Ketahui Saqar aran terang. Jadi, apa nak bela piaran ini sok ngaraq oleh Quran. Saqar nike taoq nerake khusus, aran nerake jok dengan-dengan saq ndeq. Jadi, leq dalem surat Al-Mudaththir taoq tesebut ayat 42, ya. Teketuan nah penghuni nerake Saqar niki siq penghuni surge. "Ma salakakum fi saqar?" Ape sebab side pade tame nerake Saqar niki? Ape pade salaq de laeq leq dunie? Ape pade entan care de laeq? Apa disangke nerake Saqar lain daripada jauh. Ternyata ia grup-grup nerake Saqar niki dan jamaah. Araq grup saq pertame nibal. Qalu lam naku minal musallin. Grup saq pertame bejawab, "Mulai leq dunie ndeq uwah sembahyang." Ie bebanding kene baru, sai-sai ndeq sembahyang berarti betaun nerake. Araq grup saq kedue nibal. Wa lam naku nut'imul miskin. Nah, ternyata grup saq kedue ni kelompok grup dengan sugih-sugih doang. Laguq makan sugih tame nerake, sengaq laeq waktu leq dunie, ie sugih-sugih mesaq. Ndeq uwah peduli jok dengan jeleng mule. Maaf niki saq sugih-sugih. Ada tepade jari saling tegur, saling ingetang. Amun leq dunie ndeq peduli leq dengan jeleng, ite sugih-sugih mesaq. Kepeng te ndeq araq bau colet. Misal, julu. Sugih te luar biase, laguq pelit nomor sekeq. Kikir nomor due, medit nomor telu. Dendeq mantan kepeng menang, dose te nong teneng kesengke. Misal, siq unin pelit. Maka eraq tao bekelompok bareng leq nerake Saqar kance dengan-dengan saq ndeq sembahyang. Nah, saq ketelu, ibu-ibu. Niki mangkat sebut ibu-ibu, ya, penuhan, Pak. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Nah, kelompok saq ketelu bejawab, "Oh, aku ketame nerake Saqar, tetamaq tetelep ojok nerake, api nerake Saqar niki," unin pade bejawab, "Karena laeq oleq waktu oleq dunie demen kekumpul-kumpul raos dengan." Bu, amun kumpul-kumpul raos dengan, laguq niki mah raos saq lengi, raos dengan kelengian. Maka jamaah yang muliakan, ya, istilah bahasa kita begibah, maka eraq ya milu tame leq grup WA. Ya, hai-hai kan dia begrup dengan saq ndeq sembahyang, dengan sugih, laguq dengan sugih saq ndeq peduli jok dengan miskin. Kance dengan-dengan saq demen raos, raos dengan. Ni apik-apik termasuk ite sama endah dapat dengan nine doang. Ite bae pasti beleq potensi tidak dengan semampu untuk kumpul kance telu empat. Pendaq teraos masjid, lainan raos terus. Awal mule ie teraos berbeda tiap pikiran masjid, ada sayan bangunan tetep terjaga, kebersihan tetep terpelihara. Wah, dulu pembahasan musyawarah teraos masjid, mulai langan tetangga-tetangga masjid siq teraos. Ya, ke ujung timur, ujung batis. Nah, maka amun tekirang pade tokol-tokol raos dengan, maaf ibu-ibu, mungkin ite ndeq leq ruangan saq kance-kance dengan ndeq sembahyang. Mungkin ndeq bareng ruangan kance dengan sugih-sugih saq pelit. Laguq lain to ruangan khusus dengan-dengan saq demen begibah. Sekeq tao tetoloq leq nerake saq mele ndeq? Bu, mele ndeq? Tetu ndeq? Amun ndeq mele, baris uleq dengan jingkah raos napi-napi lampaq, istighfar kadu sarian. Ni saq jok uleq jok lauqan, sayan milu leq lampaq, sayan penoq dengan raos. Bapak-bapak termasuk, ya, selapuq pade saling ineng, saling nasehat. Amun mele ndeq tame lemaq leq nerake Saqar nike, waktu yang sebutan baru kelompok-kelompok isi manusie saq araq yaq tame leq dalem nerake Saqar nike. Mudah-mudahan kita dihindari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang tiang muliakan, orang tidak sholat di neraka Saqar. Dengan sembahyang doang ini tersebut di Al-Quran surat Al-Maun. Niki dengan sesembahyang. Fawailul lil musallin. Dengan sembahyang karena tersebut niki baru kita raos dengan saq ndeq sembahyang. Orang yang sholat itu celaka, kata Allah. Neraka wail juga buat orang yang tidak sholat. Ya, kembali pada maka sembahyang kalau ini masih ya celaka, berbeda tentang sembahyang. Boleh, ndeq sembahyang salah. Ndeq, terperjelas. Saq berembe dengan sembahyang yang celaka, yang mendapatkan ancaman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wail. Alladzina hum an salatihim sahun. Ye sembahyang, ndeq napi ndeq sembahyang, laguq girang tunda-tunda. Girang ulur-ulur waktu. Ndeq naraq siq telalah, ndeq naraq siq telecang, ndeq naraq siq repot. Laguq ye kedung biase, ye pun saq sembahyang tepat waktu. Sembahyang asar jangke semenian niki jam pire? Oh, masih lantas jelo bares dulu boleh. Bares ni nanti sembahyang asar jam 5.30. Padahal ndeq naraq isinnya repot. Zohor bares ye araq waktu, ndeq lalo taek sembahyang tepat waktu berjamaah, ndeq. Lon sembahyang jam 3. Nah, niki saq tame leq ancaman saq baruq. Dia sholat tapi menunda-nunda waktu sholat. Nah, kire-kire ite sampe mele desaq wailul lil musallin atau masalah kakum pisakuan? Hah? Araq ye tepilih? Ndeq naraq kena jawaban, pade ente. Laguq kejauhan mangkin siq kenyataan. Maaf, lebih-lebih jamaah, terutama bengkel niki, bengkel timuq, bat, laguq daye. Mun ye pade taek sembahyang leq masjid niki, mame doang pol. Kok belumban saq lain meno? Hah? Oh, begawean, araq bele ni. Ye begawe. Nah, salah-salah wantan mikir, mesti ndeq teseuzon. Oh, tu tao begawean, tao sembahyang, alhamdulillah. Laguq aje dah corong-corong nemu ngebang, biasa lah. Sai saq leq bale, jawab, araq ndeq bau. Sai saq nonton leq bale, araq ndeq? No. Araq, kire-kire ape ye menunda dengah suare azan niki jangke kamat, ndeq napi sembahyang, congok-congok, nganggur berukuk, araq? Araq. Ane ape alasan masih dia balik? Hah? Iya, Dek. Iya, Dek, kemue, Dek, kemue, malik. Kemue, kemue. 1001 macam, kemue, baju mau. Alasan side ndeq sembahyang. Langan ite mue sampe gawean alasan. Jamaah, intin, maaf. Niki kan ite ngaji, tepade saq ngajah, tepade saq peringat, termasuk sai saq dengah leq bale mungkin ndeq taek ngaji. Ndeq araq maksud saling kritik, saling nilai, ya saling perhatian, ndeq, ite ngaji, ite saling tembak saq solah. Ini bahasa kasar ini, jadi jemaah maaf, boleh-boleh. Mung pengajar tidak milih di mana tahu ini jemaah. Hah? Milih tidak mati, alhamdulillah, milih tidak mati, innalillah. Jika ya lain, tapi kita ngaji ini kan saling meringat, saling ajar. Berusahalah. Kemudian sebelum Anda berada di depan imam, berada dulu di belakang imam. Paham dengan ini? Sekali bapak-bapak terutama, termasuk ibu-ibu, berusahalah sebelum Anda berada di depan imam, cari waktu dulu untuk berada di belakang imam. Sholatlah sebelum disolat. Karena menjadi imam kita sembahyangnya. Amun murid imam berarti kita sembahyang berjamaah. Berjamaah. Sampai kapan? Sampai piran? Kena bares dulu, bares dulu, bares dulu. Dia ini cucu. Cuma apa coba? Di saat dari kita pada saling nasihat, yang saat nasihat ini itu masih kadang itu mau tentang naraq isi repot mungkin. Nah, wah, jelas. Saq tao balik masalah, naraq isi repot. Sudah jadi sekediq dong. Kan sekediq dong, semenaq dong. Langan azan udah mulai kita dari sekediq azan. Aku dari sekediq dulu lah. Dari sekediq dulu. Abang kamar. Nah, kamar. Abang dari sekediq. Girang deh malam ini. Girang. Girang deh. Girang. Istiqomah bertambah. Sehingga maaf yang dimuliakan, kalau kita sudah membiasakan diri, maka justru yang berat adalah tidak hadir ke masjid. Amun ndeq sama sekali justru berat taek ke masjid. Kadang-kadang tak ada poros endah, jadi nyari ke, aku tuh bilang ke masjid, aduh, gitu. Laguq lemaq orang mati dan darah datang. Orang batang tu betul, dia ada dengan niup roh. Si muni dari masjid, dia naraq sampai dengan niup roh daripada masjid. Harus naik dan sembahyang soal. Laguq sudah juga tu tentang masjid. Jelas ni, jemaah. Tiang sekali lagi mun pelungguh sami, tujuan utama kan dia dapat pelungguh sami ni sama dengan corong ni. Insya Allah mun side pade jaq rajin doang, insya Allah. Amun pengajian taek dan sembahyang berjamaah jaq, insya Allah, Bang. Sehingga ia anu ni, ia otomatis, jemaah. Amun dengan wah rajin taek ngaji, insya Allah ndeq keraguan sembahyang. Nah, amun sembahyang keraguan, ndeq wah harap taek ngaji. Coba bedina ya tentu deh. Ha? Laguq amun wah sudah rutin taek berjamaah, insya Allah. Timbullah angen tengahnya sekarang ke sembahyang doang, ngaji ya kan main. Apa gak masih repot lalu? Ndeq tao kene diriq repot-repot lolo, ndeq niki repot jari manusie. Alhakumut takatsur. Niki ayat saq bahas tentang tiang niki. Hatta zurtumul maqabir. Kalian telah dilalaikan oleh berbanyak-banyakan, bermegah-megahan, bersaing-saingan, berlueq-lueqan, berpenoq-penoqan, melet enu, melet eni, melet macem. Jadi ini tutup manik Allah Ta'ala, hatta zurtumul maqabir. Kalian akan selesai dari semua keinginan itu setelah kalian masuk dalam kubur. Jelas, jemaah? Mudah-mudahan tiang yang ingin sampaikan pesan dari sekali Isra Mi'raj bilang taun tengaran. Tiang bilang taun masih tutup lagi tundang. Pelungguh sami masih kadang-kadang beda ngundang, kadang tundang, tetep hadiri. Masjid nu, masjid ni wah doang hadiri, tapi ye tetep doang dulu keadaan, berarti ada masalah. Isra Mi'raj ini sekali lagi mengajarkan kita poin-poin penting, jamaah. Para jamaah yang sabar mengajarkan keyakinan tulen terhadap Allah Ta'ala. Kedua, bagaimana kita mengamalkan dalam kehidupan sehari-hari ini bahwa sholat adalah kunci dari segala masalah. Coba lihat Al-Quran surat Toha ayat 132 ya. Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Allah berjanji suruh keluarga pada sembahyang. Niki Allah perintah niki jemaah, ndeq apa manusia, Allah Ta'ala saq cipta sampai segala-gala ini, perintahkan keluargamu untuk sholat. Berarti ada sejam jadi pemimpin rumah tangga niki pada mama suruh senine, suruh anak sembahyang. Wastabir 'alaiha. Dan Allah juga berpesan, sabar-sabar dalam melaksanakan sholat. Saya ujian beleq. Contoh baru yang sebutan, mele istiqomah tetap naik ke masjid, ya berjamaah, araq doang kendala, araq doang kala, araq doang ujian. Niki tiang mohon maaf, kira-kira pelungguh sami baru sedaya taek ke masjid. Araq dengan telepon dah. Kata Haji Mansur, araq dari balik, oh araq, araq cara yang ngaji jadi anu, nanti ingat ke lain, waktu utang di sini 1 juta ni, yang di tiap tahun ni, waktu diri tahu punya. Kira-kira Ustaz Haji Mansur, dia tertarik tetap ke masjid, apa dari temui sana. Coba jawab, kira-kira contoh gambar, ada sini pada tahu. Ya dari temui atau ya telah tarik sama anu ke masjid. Temui. Jujur-jujur, Allah Ta'ala Maha Mendengar. Kepeng anteh. Hah? Kepeng anteh. No, jawaban yang jujur, polos. Ya hati kepeng, betul jujur. Itu kendala. Ujian. Yang tuji tadi ini, dia tuji, apalagi sembahyang yang tegawe. Fastabir alaiha, maka Allah pesan sabarkan diri. La nas'aluka rizqa. Kami tidak minta rezeki, kata Allah. Nahnu narzuquka. Kami yang berikan kamu rezeki. Jamaah yang dimuliakan, jangan berpikir dengan ayat niki Allah kaitannya masalah sembahyang kance rezeki. Coba tunas selapuq jamaah, leq idup niki araq saq ndeq susah. Araq saq ndeq wah susah. Araq ndeq? Ya, araq. Atau bahasa lain, leq selapuq saq kelueq niki, penoq ndeq saq ngeluh masalah rezeki? Ya, penoqan, penoqan. Mbe penoqan kance saq ndeq? Penoqan saq ngeluh. Maka, sekeq kuncin berarti. Tulak ke ayat saq baruq niki, coba perhatian sembahyang. Perhatian sembahyang. Sehingga tuh coba. Hanya sholat inilah yang silah hubungan langsung side tiang kance Allah Ta'ala. Ie taoq tecurhat. Ie taoq tesampean hajat kemeleq. Coba nina nyumbah lain wah kesampean leq niki, wah leq masjid niki lagi kan malam jaga waktu niki kan. Pire kali tekene warzuqni coba oleh duduk di antara dua sujud? 17. 17 kali. Sengaq 17 rakaat kan? 17 kali tekene warzuqni, nunas ke Allah Taala, ye, apa neneq kaji, ican gamaq rezeki. Niki saq sembahyang wajib doang, ndeqman rue isiq sunat niki. 17 kali tengendeng nunas ke Allah Taala, tekene warzuqni, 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 warzuqni. Ican rezeki, ican rezeki, 17 kali, setelah tadi teriakan insya Allah Taala. Jelas ndeq, jemaah? Jelas ndeq? Ingat tadi hadis qudsi saya sampaikan pertama mulai ini tu. Hadis saq baruq nike adalah ite tajah berbeda dari sugih, ada dari jalan. Napi kuncin baruq? Ibadah. Ibadah. Wabil khusus malik, ibadah niki yang paling mulia adalah ibadah sholat. Insya Allah, amun rajin jaga sembahyang, banyak tatur kehidupan, insya Allah taala. Jelas ndeq niki? Jam terus. Yang anu, beliau lemah-lemah HP yang saya kerja balik. Nah. Hah? Nah, pengurus. Among, ye jelap kok, kayak perasaan. Among nanti ada minum-minum di lantas, saya HP berarti dia selalu dan sampai suruh nikah. Preman. Telat dateng. Berembe, ibu-ibu? Tengah apa lanjut? Yang ibu-ibu baik, itu adalah ya. Orang mulia di kita semua ini adalah ibu, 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 masya Allah. Jamaah yang muliakan, jadi kaitan masalah rezeki kance sembahyang di ayat baruq itu kuat. Sehingga saya ingin tiang sampean pesen di selapuq side tiang niki, amun araq seret-seret tiang rezeki niki, aruan bintang kepada evaluasi sembahyang. Andai bisa kita sama tetap alhamdulillah dia atau berai kades ke masjid. Laguq maka susah kan? Aku masalah padahal kan wah kena mari kita bahas ni dari pusat ni sembahyang dia boleh kaitan sinyal gaji rezeki. Aku ingat-ingat pandai sembahyang. Aku makan seret-seret tak. Kalau sini ada saja. Sehingga dia hidup dia balik. Hah? Kita mungkin jatah kita, rezeki kita wah araq, rezeki kita tejatah tebeng, wah. Nanti mula yang kumpul selapuq, dia pun main. Rezeki lancar, senina tu mungkin kita lampaq sembahyang, dia ndot kena HP. Ndot mungkin ngerumpi, ndot mungkin ngeraos, ndot bunyi TV dan lain sebagainya. Maka ini PR untuk tiang ngomong dengan malu. Berbeda tentang dia, mungkin lelah dan jaga muni, lelah dan jaga ngeraos, lelah dan jaga mereka. Enak, enak ngaji lah. Sang mungkin itu semamun dan padi, sampai jaga langan suara tuan guru ustaz, sampai jaga langan kita hidayah. Jelas sama mama ini? Jelas. Jadi tiang dekat sampai jaga maraq cerita sesebut ke niki lagu aneh pada tahun diri wah. Tenaq ngaji. Nah, misal ite de kuat wah. Alhamdulillah jaga te sembahyang, rutin te sembahyang. Coba di sini anak-anak tekannya. Ite benteng sejadah beboncengan dari tai sembahyang lalu ngaji kance senine, anak kesagetan pun ditara. Wah, pada indang waktu sembahyang, si pada kedek HP. Maaf, jemaah yang dimuliakan. Sementara Allah sebut di ayat lain, "Wa'mur ahlaka bis shalah." Suruh keluargamu. Searah ahlun niki dia napa sini semampu doang. Ngantuk anak sai jangan. Sendot leq bale nike. Lamun engkah terutin tarik pada pelihara salat kita, ndeq mungkin Allah memungkiri janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Jelas ndeq niki, jemaah? Jelas. Nah, makin kita jadikan napi yang kita dapatkan dalam kajian niki, atau mungkin sampun jari endah tesampeang siq tuan guru-tuan guru sebelum tiang niki, lalu mungkin niki untuk memantapkan kira-kira kemudian solusi yang harus kita tempuh itu apa dalam menghadapi problematika kehidupan yang serba-serbi. Ya. Ndeq terkadang susah siq kepeng, bareh susah di urusan lain. Karena hidup ini ya, ya mula masalah. Napi ngaran bumbu-bumbu kehidupan, ya. Ibarat dengan piaq tekelaq niki mun diarep bumbu ndeq maiq laguq insyaallah. Apa terasa enaknya itu, insyaallah, di saat kita terima ujian ini dengan penuh tulus ikhlas, serta kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah, jamaah yakin baik, inna ma'al usri yusra. Mun wah tebeng kesulitan, karing tiaq dait kemudahan. Amun wah susah, insyaallah karing tiaq senang. Laguq ingat, niki janji niki bagi dengan saq ibadah. Bagi dengan ibadah. Dakat aja pacu belum tentu masih sunyi langan masalah. Kadang pacu tebeng masih masalah. Ie siq tepupuk padi, dosa-dosa salah, sabar. Ie teruji kemudian napi ruen keistiqomahan. Saya nggak maaf, cuma mun tie sembahyang baru. Ndak, sabar, sabar baik, mungkin terpengaruh siq ongkat dengan maka lu cine-cine dia, wah, sembahyang maka sugih-sugih. Wah, wah. Cine sih dah badan dia, ini Islam apa ni? Dia badan dia terkaji dengan di luar, kita yang orang Islam ini kewajiban sembahyang, dan amun wah sembahyang masih dalam ujian, memang takar ya baik. Ya, hadiah beleq Allah Taala ya siapa. Dia pun kemana kalau Taala wastabir alaiha, dan sabar-sabar. Mungkin sambung cerita di sepuh jamaah. Engkah selesai pengajian maraq meniki, nurut jamaah niki jok bale. Amun cerita dari niki kan? Man. Jadi, wah dateng ke bale, silung-ilung, wah muni ketawa jamaah niki. Araq napi, Pak? Oh, niki baik tiang ketuan. Araq yang tiang anu sekediq, oh, niki kota julu, pondok kita. Pak, seberaq tiang di dalam surut, tiang paran kamu daftar umroh. Aja itu, dia ada tekan. Barang dia dateng, dia sumbang baru dia julu dengan duit yang besar-besar, saya daftar umroh, baik Bapak ni. Terus, apa? Sila, sila, sila. Jadi, to the point, boleh dah ketua ni, terus napi anu hajat maksud dari ringgit, jarak dia tak jelas, baru dia pengajian sesi sampean, sampai jadi enak yang ketua nak, dia nanya ke dia. Anu, yang ketua nak isi pengajian salah dulu. Indah terus jangan tu, salah-salah baru ni, salah arah, ni kesal. Paling dia nyampean dan dia ya kembali dia jangan. Kan baru dia ada bahas tentang sai-sai takwa ke Allah Taala kemolahan rezeki. Ayat sakena wa may yattaqillaha ni kan? Kenapa? Kenapa dan tiga kan? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la. Dia jelaskan kita dengan jelasan baru kemudian dengan ini. Mungkin terus Maka ie tiang jaq kaitan dengan tiang pribadi, kepikiran. Kan lamun tepacu, tepengolahan rezeki, tebeng tejalan keluar. Ye, artin ayat saq baruq nike kan, nggih. Terus si kembe, kita kene. Maka tiang niki jujur leq side. Jari tiang wiwit mulai wirang sembahyang, taek ngaji, bebe, unin. Mule jasa apa ne, pikiran ngindang ni. Masalah apalagi ngaji kan, coba serius, masa juru-juruan, nggih. Oh, nggih. Jadi, sama kena manuan, dan side sampean, yang kena. Terus si kembe, anu, niki jari tiang jujur leq side, nggih. Saq laeq-laeqan. Ndeq wah kirang putih nang sembahyang, ngaji, ka lancar. Rezeki lancar. Terus masalah kance inen kanak, inen anak, lancar. Wah, aran rezeki dalam lancar. Nah, niki jujur, side niki beberapa solusi niki. Maka waktu saya ini taek sembahyang, taek ngaji, pong pelok penyusah. Ie tao rezeki keseret-seretan. Ie tao pikiran besiaq kance inen kanak, muni. Pane mbe kene jari ayat saq isiq dah bacean kepala. Jelas deh, Pak? Jadi dengan demikian, kita ngaku, mbe tao error, segera ayat dia salah. Kan dia mungkin ayat dia salah, Pak. Wa man yattaqillah, sai-sai pacu bertakwa kepada Allah Taala. Nabi lanjutkan, yaj'al lahu makhraja. Ie tebeng jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Terus tebeng rezeki ndeq sangke-sangke. Aku cerite dengan sabar, ie balik. Puase, ngaji, sembahyang, bilang taek ngaji, ie pun penoq penyusah. Ini rezeki yang seret, masalah yang senine, bilang, niki jauh ni, unin ni, amun tidak tahu-tahu ya jelasan, karena jadi pada kah, kata ngaji. PR gitu, dia. Ah, malah mikir. Niki mudahan saya tidak ada, saya mau keluar mikir. Meniki, Pak. Jadi, side baruq jelas, ada cerite, dapat tiang korek informasi, laguq side nyampeang. Saq laeq-laeq ndeq doang kirang budi nang sembahyang. Ngaji pun ndeq doang, apalagi ngaji sembahyang doang side doang bintang. Nah, mangkin wah de saq ngiq sembahyang, wah de saq ngaji, pacu siq barang diriq, oh ie, dateng uji. Ya. Amun saq leq awal nempak, dah kene araq istilah istidraj. Istidraj niki, amun bahase ite Sasak, ie tanggulan, pesolah-olah. Ane dengan belayangan side telos, kene. Tao bareng-bareng beduk benang lime, tao beduk bis, layang ketelang, benang bis. Niki istilah, amun side ie tebait, paran niki saq laeqan, solahan, kene istidraj aran. Nah, saq kedue, nani maka wah de saq pacu, kedue, side iki julu paran diriq tepacu, side paran diriq tepacu, side maka ie tao dateng penyusah. Nah, jari entan care side saq salaq pelih hukum Allah, side lalean barang dan cerite niki, ie juluq teserot, ie juluq tehapus. Nah. Arti niki nendang kene pahale, pahale mene kebahasan sikat. Ni pahale-pahale saq mauq dibagi ni, ie siq dulu dose-dose saq wah araq. Atau bahase ite manusie, side berutang, ni side nyaur. Oh, berarti araq kene, berarti ni susah ni. Ya, maaf, jawab pada contoh sembarang baru pertanyaan kan kurang-kurang nanti jelasan ya. Ya, ya, bukan boleh. Kan boleh. Nah, niki artin maaf, jamaah. Amun tiang pelungguh sami wah pacu siq meriap julu niki, ampun dateng ujian, araq masalah macem dait saq ndeq wah dait mule, ie siq teleburan dose-dose salaq. Syukur istilah dari baru istilah berutang, araq isiq tenyaur daripada berutang tetep siq nyaur ndeq araq. Jelas kan niki? Aneh, mele. Side maaf julu niki. Misalnya, side kategori orang berutang. Mele tesaur utang dapet ndeq? Mele tesaur dapet ndeq? No, ibu-ibu, bapak-bapak, ini jawaban jelas. Sengaq araq dengan kene, ndeq mele saur utang, muni, muni. Berarti selapuq sebenarnya dengan berutang mele nyaur. Laguq araq due keadaan. Kadang sine nyaur angen doang, ndeq araq isiq nyaur. Angen doang bedoe saq mele nyaur, laguq araq sine bayah. Araq saq memang mungkin, maaf, ndeq araq sine bayah, laguq ie pas-pasan, lamun ndeq nyaur, ndeq araq ie kelor. Nah, kire-kire maraq meniki, jamaah. Dengan semule lilo, semule dengan ndeq perhatian ibadah, wan saq pacu, araq bekel, araq sangun. Ie tebayahan julu utang niki saq. Jari, mbe sarian tesaur mangkin leq dunie atau leq akhirat? Dunie. Sarian leq? Dunie. Nah, mun paham niki, mun araq penyu-penyu dait, ndeq putus ase, ndeq mikir ore-ore, ndeq lain-lain angen. Solah-solah entan mikir, ane ie sing teteguran dose saq. Jelas, ya, Maq? Amun jelas, jadi kiai. 5.30, Maq. Acara ada salam, ada setengah jam. Jam 6. Ya. Maaf, mohon maaf, amun ada hal-hal yang kurang berkenan mungkin di hati pelungguh sami maupun jamaah.